Amasan Kuki Tangpa thusim ngaijing ho le subscriber ho nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem uve. Subscribe eibolpeh a, share eina bolpeh viewer ho nachung cheh uva kipa thu kahin seijin. Chule lungset tah in subscribe bol lou lai nahile subscribe neibolpeh in lang, notification bell all a neikoipeh in tin kahung tauve. Tunia thusim ihin sei diu hi ahile, thusim tahtah ahin, mipi tamtah lungboina jong hi maithei ahi. Ipi jeh a Kipgen Kaobelpo ana kiti ji ham ti hi ihin sei diu ahin. Thusim hi nana het kha a ahi a, nang het dan toh akibang poi nati a, koi tabang in thusim chungchang a hi seinom nanei uva, dohnom nanei uleh, description a hin thusim jihpa contact number kahin koi in, kiphalam lou hela idoh jeng thei u ahi. Chule comment a jong nahet dan nahin sei thei ahi. Apan a pat ajona chan nangai lou le thusim hi nahet kim lou ding ahin, lunglut tah a ana ngai din kahin teme. Thusim ahin jih a Pu S Mangcha Kipgen thusim chu ana ngai pan tau hite. Kaobelpo pa hi ahinkho thusim hi Kolgam Burma gamsung thu ana hitai akiti. Ipi jeh a Kipgen te hi Kaobelpo kiti ham? Kipgen khanggui a kona hung pengdoh Thokhol kiti khat, ahatna hat jeng, agana gang jeng khat, Thokhol kiti khat ana umin, ama hi aneo lai kum 11, 12 vel bep ahi hin, anu ten louva naodon din ana pui nom jiuvin, ahinlah ama hi lou che louvin akisel mang jin, in a ana um jin, nilhah le anu apa ten jep ding ago jiuvin, hinlah ama hi maipha in aum ji tapoi. Thokhol hi lou che thasetah mi khat chu ana hi dan ahije. Nikhat hi anu le apan lou nahung lou le tin gih atan agih tauvin ahile ama jong akilep doh kit in lou che louvin aum kit tai. Thokhol hi akigel gel tan, nilhah le lah kapan eijep thotho ding ahitan atin, kingaise tah a aum a, gammang lah a agache le gamlah a chun ahcha khon ahin ja tan, aumdan chu ahpa hi ding dan ahi. Aman jong ahpa chu ahin manin, vaikon hung lhun don hin ahung vahlut in, ahpa chu ahin choijin ahile, apan jep ding atin, kot jouse akhah bit in, Thokhol jepna ding mol ahin kilah tan ahile, Thokhol jong chun ahpa choi chu agah lha le, ahpa ahi chu aheuvin, Thokhol jep ding don talouvin, a inkouvin ahpa chu insunga adel tauvin, Thokhol maman ahin manin, chuni lhah chun ahpa chu akihon un, Thokhol chu ngaidamin aum kit tai. Hiti chun Thokhol hin lou che thaset man in, ahpa vagih vengke ana man jin, khao ana vo jin, lungthu a ana hen jin, Thokhol chu voh dia aum ji vangin, anu apan avacha mat ho chu amu ji teng uleh, akipah ji un, athoh thei ji tapoi akitin ahi. Jingkah khat hi sakhi khat ahung ham tan, Thokhol in jong anu koma, Heno, medin ana ngah uvo, kaga mat ding ahi, atin, ahile, anun jong, Henge, henge, tin engset sumin, Thokhol sa mat ding chu angah tan ahile, atah bahbah chun, sakhi chal lentah khat chu ahin polut tah bah tan, kidang asa thei lheh jeng uve. Ahin Thokhol in jong abilkam ahin kimansah tan, ajingin khothing in akithing uvin, Thokhol bilkam khichang chu ahol un ahile, amu jou mong mong tapouvin, ajo jo nan abe pauvin, Thokhol, hoilai lai ja nache ham, phatah in gel in lang seijin, tin adong tan ahile, Thokhol in jong hiti dungdung a khu kahung hija, tin sainou lah thing leh leh dung chu agah koh tan ahile, atah bah chun thingbah khat a ana kikhai je jong akitin ahi, aumdan chu. thing khat na kona thing khat aga kimatna, aloi ona khat amat kitna, lengthei tabang jeng dan ahi tin jong thokhol thusim kakholna a thusim bangin kana jan ahi. Thokhol hi ahung gollhang pan tan, nikhat hi lomgol chengin louna lomlhang ahin kai jun, thokhol jong ahung jao tan ahi. Alom ho toh lou ache nauva Lailen hi kompang khat a ana umin, lom nungah hon thokhol hiche Lailen khu manin namat popo le aiju u hite atiuvin ahile, thokhol in jong agana gangin ahin mandoh in ahile, hiche ni chun lom kon talouvin lom nungah hon lomju apoh seseu chu ahin podoh un, lomju akibuh un, thokhol in Lailen vacha amat chu a aipeh uve akitin ahi. Thokhol hi mi engkhan, mi eltol ahi jeh in akivoppi lou ho dia thet umtah khat chu hidi dan ahi. Nikhat hi asopipa ti chu Pu Haokip chilhah Laithang kiti Kolnoiya cheng khat aumin, ama hin ji le cha neija, sohnumei ni jong anei ahitan, agavah lelen ahile, Kolnoi Tuvai gal lah a agasudoh tan. Laithang kitipa jong hi mihat tah, avei langa suhtum, selchal kholhuh nading thanei mi khat ana hin ahi. Thokhol in athahat akihet in a-engset jing jeh hin nikhat hi asopi Sangnaote kho khat a agachen ahile, hun ana man pet u agatoh khatan. Akho gollhang hon thokhol hi thanlai ijou pouvin, ama jong sel kalna a jaosah utin, agachuhna dinga sou molhem dopeh leu hen, aman la hepon tin, souva a-o teng eiho tha khoh khoh jong ngai taponte atiuvin, sel akal la agachuhna ding laiya chun sou adopeh tauvin ahi. Pu Sangnaote khoa gollhang ho kihouna chu Pu Kipgen sungkon nupi khat in ana jalhi tan. Thokhol chu akouvin, Boi, jing le sel nakal teng, nachuhna ding khel langa chun gachun, akhuti loule nachuh khel le nathi ding ahi, tin ana guhhil tan ahi. Hichun thokhol phat ahi phatnin sel chu akalin, sel chu aga kilhok khonin, ama jong achom paipai jin, sou kidona khel lang peh chun achun, ama jong ahung jamdoh paipai je jong akiti. Thokhol lim le mel umdan hi haosapu khat seidan hin, jong toh amai hi akilou thim toh abange, atin ahi. Thokhol chu agan jeh in, gole a jong akiban thei je jong akitin ahi. Gole a akikhai jin, inbang akilho khon jin, inbang dunga alhai ji e jong akitin ahi. Thokhol hin Tuivai gal a aloipa Laithang hi agachou jin ahi. Nikhat hi ngalchang bu tousong bulu din akitem lhon tan. Ngalchang bu tousong kiti chu ken jong ipi kiseina ham kahe hih laiye. Hitichun ngalchang in abu asetna a chun ache lhon tan. Thokhol hin, Laithang, nang in hin man masan, chule voh ho nga koijin, atin ahile, Laithang in gopum lentah khat hi ngabom bang khun asan, asah chai hin, Laithang chun ngalchang hung potdohna ding langa chun abom chu adon, khat langa kon chun abu chu aga beh le, ngalchang chu hatna gang ahi jeh chun, agana gang nga ahung lhaidoh le, bom a chun a-oh tan. Laithang in jong bom a a-oh chun ngalchang pum chun ahin pon, voh hong sunga chun aheng tan ahi. Thokhol hin vompi nou ahin loh in, voh hong sung maman akoi kit in, hitichun hat ding ahung kichu peh lhon in, ahung kibang to peh lhon e. Nikhat hi thokhol louva achena humpi hin thing khat ana khot pol dehduh in, thokhol jong chun achom in achung jep hi achem jam in aga sat e. Ajing hin Humpin achung jep agakhut kit in, Thokhol in jong achung jep ana sat kit in ahi. Ajo jo nan Humpi chun Thokhol satna nung chu iti achop ma achop vangin apha jou tapon, a-e ana thathang deh in ana dalhai jong akitin ahi. Nikhat hi Mizoram le Burma boundary koma Humpi jola sohsoh khat hi anou aga lou tah Humpi khat chu achal khat in ahin bol jeng le Thokhol jong akicha val in soncheng phung khat chunga akichomdoh in kolbang dang khat a achomdoh e jong akiti. Ipi jeh a Kipgen Kaobelpo kiti ham? Tun seipan tau hite. Pu Kipgen chilhah Thokhol hin asopipa Laithang agachouna lamin in khat a anthom agamudoh tan. Aman jong anthom chu ahin don tan, akhop lou phat in athum be tan, Heno, neipeh ben, tin athum be tan ahile, Tehsepin jong, Boi, lom jubuh nadia kakoi jouse jong nachep chai tan, abei chu abei ahitai, ahin tin ahile, tapsa a bel nih cheng khat amun, aman jong, Heno, tapsa a nabil khu thou lou lai ham, tin ahin dongin ahile, Tehsepin jong, Boi, chi khu bel nih cheng ahi bouve, akhang akhanga bel a kanei chu khang bel ahi, tin aseipeh tan ahile, Thokhol jong chun, Engse tah in neipen khang bel chu, tin athum tan ahile, khatnu chun a-it tan, Thokhol chu a-engse cheh cheh tan, athum teitei phat in, Iba kilo diham, kichoi tan, tin khang bel chu ahin kipoh tan ahi. Thokhol in jong khang bel ahin kichoi chu asopipa Laithang Haokip pan amu phat in a-in a ana lutsah tapon, Thokhol chun alungnat man in Laithang sohnu khotsuh a changsu teni chu khat alol aban tan peh in ahung jam tan, Laithang sohnu khat nu chu apen le Pu Laithang, Pu Haokip pa jong ahung lhaidoh in ahile, thilsoh chu amumun Laithang chu suhkhat na chun akhoh in ahile, asakhao akhoh lhah peh man e jong akitin ahi. Hitichun Thokhol jong bel nih cheng khang bel chu ahin kipoh in ahung le hui le go akithon, tuivai chu ana soh tan, vadung chu ahin noh tan ahile, alhup ding phat in tui chu ahin jap tho tan ahile, abelpoh khang bel chun, Thokhol, Thokhol, phathen neituh in kakicha e, neilhaso khan nate, tin ahin sei tan ahile, Thokhol jong chun, Bel nasan san jong napao ham, tin akicha tan, abel chu tuivai chu alhohsah tan ahi. Nilhah khojin kon in in agalhung in ahile, atapsah uva chun bel nih cheng khang bel chun, Thokhol, Thokhol, kei kana lhung masa tai, tin ahin seijin, chuni a kipat chun khang bel sunga kaose jouse chu Thokhol sunga alut un kao dimset in apotan ahi. Thokhol chun phatseh in sa aducha tan, mihat ahi toh kaovin akivoppi kit le mi avetna abol chu jenman khoiman louvin athi thuthu jeng tan, a-inkote jong alungdong tauvin, alona jel a ahepouvin, ajojo nan vohcha hoi lailai athapeh uvin, abatbat in akhaijun, naduchat aum le hiche vohcha hi nejin atiuve jong akiti. Nikhat hi Thokhol hin khogal a kolte khat ana bolchah hiding dan ahin, Thokhol ahi ding chu agingmo tauvin, pu le pate chu doi le ai them tah ana hi jeh uvin, Khengsum a doi in akou uvin, Thokhol ana that tauve jong akitin ahi. Achaina isei nom u thupi pen vang chu Kipgen Kaobelpo kiti hi adihtah le ahi mongmong chu ahin, ahinlah vangphat ti diham, vangset ti diham in Thokhol chu agollhan lai hin Khengsum a ana sulih tauve tin kathujah kakhol dan in aseije. hichen chun akichai tai. Ngai jouse nabonchauvin mangpha.